Hai, khajani mara kicing, tei takuk bukuk chong. Ang tini norong ni bagay nukjak paimani, tuboy paimani no kaisa sanani hene khati toni mani. Abon norong no saunya risiwana, tei khati unyarek man lagi gelakha. Omo hengkai kunu ya, tabuk je soli chong mani abno tui nya kaisa norong ni bagay suitubu mani. Phaji bahai engno jani norok si saimanai. Hake tinini koktang eba koklop ni bumung hengkai hepi dewali eba kali phuja. Hepi dewali eba khaiba kali phuja. Abono tui ang kaisa koktang simani tongo. Norok bahai engjak banyo norok nainai ji ang tabuk norok ni bagay omono tubui phai chong mani ba. Kai je tabuk obo hakai sing khanana thangi chong mani hengkai norok ni bagay ni suitubu mani buskango sini solibo tong mani ba. Phaji hengkai khananya leyene bahai engno jani norok khananya ji te norok ana aboni jato kok philidi. Tinini koktang eba koklop ni bumung hengkai hepi dewali eba khaiba kali phuja. Bador bo thango asin bo phayo. Hengra bobar barai motomo. Masing saselang seklai ma jora. Kali phuja bo tongthongma bara. Serai okra kusu kongrai. Jaki gusti berai nograi. Hojagiri thangai kali phuja phayo. Kali amano lamjak soglayo. Kali amano lamjak soglayo. Bonono hino mung kali phuja. Matai boglayo burinda khaja. Talpuni nangai tal thison phayoi kali phuja bo phaika mosangai. Sini amale maya bo gonang bosa butuinyo khairokma gonang. Bisewo waisa nongla phaijawo nono kaisano asai tongjawo. Hamare sungna ri kalangjadi sungna nungulo bogita thangdi. Bini bumung no adi paboli superstar hopung na soli. Yakung khumbogai satrai sogai nono suriwo sengla khulumoi. Nono suriwo sengla khulumoi. Jilik jalakai sajagoi lighting baksakai hindi rongjinsi fighting. Kali phujani risuka offer joto borokni khaimarong number. Baksa markhaino nangsukbai khadan pun kosomtanai rikha bolidan. Bonono hino asama phuja bosoro waisa jotono poja. Sikla sikli phiyokjak bedam sujug mansasa beraikha utam. Sareng malainai single bo thayo. Mela maladi toling matayo. Malo kithangai makali phayo. Mela nanyani tongthok jaglayo. Shonibar mongolbar kirima singsa. Bonono hino kali burasa. Phuja chamakhai horni di borok. Tal thison nigur ama busago. Udaipuro khai ama tabari. Bamon sakhusi puja hasali. Sujug mangkhai bo yakarya sili. Bini bumung no joy makali. Bosi asol jat sekalni buma. Berai phangtola taibo khapima. Bonono hino boi sekal metai mang asta hordi bor basai. Langti bo kolok bekhnai kolok totra kanjak borok bokhoro. Punjuwa kosom phuja sanai ma bonono hino asekal jingma. Kotha parena lukuni bondu thalik thaisasi khosai manya du. Thank you, bye bye. Happy Diwali.
taisa phaipi di tabuk tui khali thank you bye bye happy dewali taisa phaipi di tabuk tui khali hambai ta khorok bukhoro ani happy dewali eba kali phuja ni koktang koklop borono paikha bahai ingjak norok naidi khnadi tei norok ana aboni joto kok phili jabai ta khorok bukhoro ang norok bagi tebo kaham kaham khnatok naithok khnatok suka man koktang rok muni kokthorok tubui phai jongo hambai malalai phira norok nai tongdi nasing tongdi soya karei norok bagi tebo tubui tongo hambai